Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara du ana fans tame lapen pinia bangke nili nali tuma fan Sainik school long class 6 lapen class 9 admission APHUTHAK syllabangso a video long nali tumhan na than pachini pon ikpo lapen nali tum kladak made details labangso a video long si thekpon long ikpo lapen nali tum jong syllabangso YouTube channel na anta subscribe krilang pulte pada depin penali tum subscribe ikon latest update nali tum kilong verji fan adung head belar jandui hodak stamina nali tum berpon ikder non tang di non pathek pen labangso Sainik school APHUTHAK le lang chithan pononang lapen lang pononang tang di non pathek pen labangso Sainik school admission 2024 APHUTHAK dak ison sonia lam chithan pononang lapen lang pononang lapen lason lo dak All India Sainik School Entrance Exam at AISSEE 2014 lasida National Testing Agency hin ben mate NTA hin ben stame dak notification bang release pon iglo labangso notification ka release pon labangso putang nili nali to manang than pachini pon ikpo lapenda class 6 pen class 9 apartment sidak paklang pon iglo academic year labangke 2024 lapen 2025 apartment lo lapendak understanding Sainik school APHUTHAK ingson sonia lam da ke tok pon do nangli tumjong silang si pulte labang nangli tum lang pon ingon lapen non takla da lam da chithan pon lo nang Sainik school admission details APHUTHAK bang la son lo dak screen lo nali tum thek pon long ikpo lada kadu ka we alam stame dak tok pon etlo name of exam la bang ke la son lo All India Sainik school entrance examination mate AISSEE la pendak academic season la bang ke to 2024 la pen 25 lo date of exam bangke 21st January 2024 Sunday ani sidak endpon ikpo lake lapen exam labangke OMR BCC labangso exam bang endpon ikpo pen paper nang ikpo la answer lo lapen ali tomodak pabong longdon ignang po lapen paper pattern labangke multi choice question sedak wang ikpo nang litom thekpon long ikpo lapen Sainik school in Assam labangke kidoke Assam along Sainik school kidoke goalpara long lo lapen dak goalpara long pensame seat available labangke class 6 atum labangke 80 lapen class 9 atum mafan dak 42 an seat bangai pipon iglo jong sinangli tum asomar si charlie duning tung lapen labangso video kilang bang arta non si class 8 class 9 kapure atum do put nali tum jong si labangso Sainik school long charlie dun lapen porhe duning tung put nali tum prabjin pen apply dun ikon lapen reservation criteria bang dak ketok pon labang ke lasono 67% of seat labang ke candidate domicile in the state mate UT where the Sainik school is located odaga fan bangke 67% an seat pipon po apen 33% of seat labangke children from other state and union territories UT atuma fan lo lapen helpline number donang litum jong si asonson alam nani tum arju igji pulte labang so dim nani tum contact ikon email pen stame lapen direct call pen stame lapen exam duration bang lason hello da class 6 atuma phan bang 150 minutes an lo apor la bangke lapen class 9 atum phan bang 180 minutes an endpon ikpo lapen examination fee la bangke lason lo ST lapen SC atum 500 pinang po others category atum phan 650 an dak pipon nang po lapen eligibility criteria bangke lason lo for class 6 atuma phan bang age limit la bangke dak 10 years pen 12 years atta angbong molam lo lapen admission open for girls in class 6 lapen class 9 atum mandala son lo class 9 atum labangke the candidate labangke age atta ke nangji 13 pen 15 an abang phumata abang philo lapen admission for girls in class 9 subject to vacancies lapen passes class 8 exam from recognized school at that time sigla bangi class 8 pass that pen non class 9 kang nipo atuma phan lo lapen dak examination fee la bangke examination fee abang SC lapen ST atum 500 lapen other category atum 600
Ka apply na in nalitum aprang si NTA website long nalitum dam ignang po lapen hadak nalitum Sainik school admission form pulong labang so din ber ignang po lapen enter dak nalitum ang ton details nalitum fill up dan ignang po lapen kijut sin nalitum submit ignang po lapen important na date bang lason hello important na date dak lang pon thulo nang important na date labang ke cheng pon labang ke 7 November pen si apply cheng pon iglo. Last date labang ke dak 16 December 2023 5 PM si last date lo. Admit card ka download ponjia date labang ke dak tok pon pilang. Lapen date of entrance examination labang ke 21st January 2024 Sunday nilo. Lapen publication of merit list labang to dak date pipon igelang. Lapen important website link nang litun labang so article long lo pon nang litum dak pen tek pon long ikpo. Lapen labang so examination labang ke pen paper pencil lapen OMR answer sheet sidak both class of the people po class 6 pantalong lapen class 9 pantalong type of question labang ke multiple choice question lo lapen nilino na litumafan dak advertisement alo mate notice alo stami pathek pen apiklang pon ikpo lapen nalitum dak thek pon longi labang hello public notice lo nalitum labang so Sainik school admission APHUTHAK dak kadok ave tok pon iglo lasinang litum jongsi komane nalitum asumar tum han pacharli dunjining hang polte nalitum apply pa prap don igon moke la seat bang dak lan kom o son seat ke theklong lasinang litum prap chen pen jok pi don igon na pen apply pi don igon lapen jogja prang nalitum batayang sila bang so notice alo bang nalitum lang pon ingon labang so notice alo lang det penlen nalitum jogdun jisitame jogdun pigo asila bang so video share igo karbing long aras tame pachini ignang lapen palang ignang lapen ningang hang atum bang ke pa apply pidunang asuma mate asu atum mapan lase pini labang so video long nili nang ke than ponji labang ke la anchor lo lase domi thak me kaduk ave Karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ra do an pastami nilhin pen kardom to change your